bwrwi, borok buma bwsa, joto satro hoite borok buma. Ni nogo thwi se. Belai no hambai, chini social media je phai manjak phai press meet khamai jaga, hambai norokno janogo ang. Ani je chwrai, je o chwraini buma je taisa kok phirogwi kwtal kok samani abo khe hudo majar bero ani chwraino. A chwraini buma sao, ano gana phai thubaikha, Jeswel, ani bwsa bai phai thubaikha. Tarpore borok phungo ani noknino ani bwsa baino tuguna thanglai khoroktam. Khoroktam tuguna thangma pore hwnkhe kai borok sokpailiya, sokpailiya bolte ani chwrai o wngkoni je a nogo thang thwimani a chwrai bini bondhuni borok tuklaimani a bini bondhuni phikung saka ani chwraino karwi twlang borok. Karwi twlang kha tukuwi, tukute tukute twi kutuk thangkha, hwnkhe twi par khlai lanani hinwi borok thanglai pon je miya bwrwi a chwraini buma sama kok sabo. Hwnkhe abo se a ta chwraini buma sao bini chwraini saka kajak, Jeswel sabun bono twi di, twi di, tei thalaina hinwi, hwnkhe thalai khe thalai borok kwnwi, mane, a chwraini yakung khwrwk changwi ba kwlwk, kwlwk thanglai, kwnwi kwlwk thanglai bun. A je kwlwknai chwrai hwnkhe kai a chwrai, abo ADC na chwrai. Hwnkhe a chwrai hwnkhe bini saka kajak, Jeswel bini saka kajak phun. Hwnkhe bini a bwsla hwnkhe yakung khwrwk changwi se borok kwlwk thango kwnwino. Kwlwk thangkha hwnkhe kai ani chwrai to bini thai se kuchuk kotorma. 5 foot 4 inchi na 3 inchi ani chwrai. Hwnkhe je bamnai hwnwi bo to bamna kunu somoy to bini chehara nusung ya chikon tete si. Bo ba khe na chwrai kotorma bamwi twi par khai kotoro. Erpor hwnkhe sao je hisabo je yakung khwrwk chang kwlwinai bo se kwlwk thwina nango. Ani bwsa to kunu kaham kwrwng twi saka se tongkha khe ani bwsa to kwthang se phirok phai nang twini. Abo songkhe borok onek te tatal no sram saka. Ani bwsa jibon amtwi twi yok ya wng se maya. Tarpore o je borok sama kok mani nai maya hwnkhe je buma sao tugo helai khe pore bwsala song pipe naha lai khe pun. O bwsala pipe naha ya mane bwsarok tung tumang onyo dol na phai khe pun bwsala. Tai khortam na phai thangkha pon. Hwnkhe a dol naha chini kai bwsala bwkhe tukui tong hwn tai bini a bwsala a chwrai. Ano Jeswel a bwsala bwkhe tukui tong laio. Kwlwngma pore hwnkhe kai pipe rohorkha phun bwsala. Pipe rohorwi pipe romma liya phun kha chwrai hai kwlwk kwlwng kwlwng tongkha. Kwlwngma pore hwnkhe borok nogo bo sa sapai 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 nogo sapaiya hinwi sao. Tarpor a buma to sema tongo. Komse kom buma swngna nango. Nin ani nogo je Jeswel phaijak nin bondhu. Nwng bo se tukuna thangma bo tang phailiya. Bo abo swngya. Hwnkhe bwsla bo kwlwkjak nugwi hai je kunu kok sapaiya swngpaiya. Bwsa bumano kunu sapaiya bo nira khe phai tongkha. Hwnkhe khe kwthwi tong hisabo sokjak na phuru. Mane kwlwngma pore ta. Kwthwi sogwi tongkha borok kunu phan sapaiya. Jemon te dead body mamani tain dino se borok ano swnghoru. School ni go cookman. Nini chwrai nogo da hinwi. Hwnkhe ani chwrai nogo hostel kabjak, bono yaphar kabjak, ang saka nono yaphar kabjak. Chwrai to nini thani yaphar kabjak, nwng sao chwrai porikha ri phaikha khe nwng se soina rwgwi register o dai rwna kok. Hwnkhe saka. Hwnkhe buma bwrwini buma tam sajak kai chwraini buma, aroni Jeswel bini dolni buma, je bo thumya jagani buma guardian sao. Bo sao, borok tini dul thwnglaikha, silaijak lete peta, hinwi khe dul thwngkha hwnkhe kai, borok komse kom half pant thwng, kanwi thwngkhamu, ba wngko phano gamsa phan kanwi thwnglaikhamu, hwnkhe bo to je dress school o rimani a dress bai to bo dul thwnglaikhamu. Hwnkhe tuku thani bo suit kanwi jibono tukuya. Abo to wng se maya. Hwnkhe kamchwlwi bo bini je chumui thangmani yakte kol kamchwlwi, a kamchwlwi maya. Dul thwda thwngya thwngya abo chwng semiya. Hwnkhe a gonji kaisa kwtal, abo pukur paro berai tonjak. Abo kunu kaisa phano dul bo nangjak kwrwi. A chwraini sani. Emne obo hai khe kok silchamani nini chwrai bike nosto wngwi obo hai khe nogo thangmaliya, tabuk hostel o tongya hinwi jeta kok silchamani. Obo koi nokni bwkhak tei nini chwraino bike rok do yapher ton? Ani chwraini thani kunu bike kwrwi, ani bike bo chalok se maya, bike chalok se maya, taksi bono bike se yaphai ko ang. Bo bike chalok maya. A je chwraini bo sapon, nini wngko nwng hostel tong na laisu naki nok tong sakai, a chwrai ani chwrai sapon, ang hostel nokni hotel laisuo, bike bo laisuo, ani bike derajak, sramna rijak hinwi ani chwrai sapon. Hwnkhe wngko chwraini buma swngbo hwnkhe nwng bro rang mankha hinwi. Hwnkhe ani chwrai sapon, rang khe ama rohorkha hinwi. Chwng bike da twlang nosto dwng chwng bono bike se phunukya, bike se riya kho chwng. Chwng to rang bo ma rohya, sabi mai chini bike twtang twlangya, bike to nogo san bike. Bo bike se chalmai, bo bike bike twlangnai. Abo khe borok tatal kok saka. Emne tabuk se jora tei nini chwraino bike yapharjak ko chalokna bo rwngya kho. Bo chalok bike chalok sumaya bo. Bike to ang chwrai hinwi ang bike phwrwngya bono bike yaphaiya. Emne mobile rok to tong bini yak rok. Bini yak thani kunu mobile kwrwi. Mobile kwrwi. Mobile kwrwi bini thani mobile kwrwi. Hwnkhe obono ang sana muchungo, jaki police prosason tongnai rokno borok dadi dadi ani cheraini bagwi justice khaina wngthun, jar jar FIR khaijak bono romna wngthun. Khorok bwswk tong emne? Emne borok khe tukuma khe khoroktam. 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 Borokno romkha khe sab sab tong manjak manya jotono. Ani cherai khoroksa, abo to ani cherai khoroksa. Abo khe khoroktam borok. Abo khe nokni bwkhak twi twiyo kwlwgwi thwikhe na tamo doctor jora twi? Ani cherai twiyo kwlwk thwichi maya. Twiyo kwlwk thwikhe to bohok torna nango ta. Bohok khe lab kha. Twiyo kwlwk thwikhe mane no bohok torna nangnai, bohok twi kubulungna nangnai, tarpore kaham no sori mana nangnai. Hwnkhe bini to sago duita yago acid, bukhugo acid dajak. Mwkhang pura sinina kun moton khe mokol joton bui somjak mamang. Bukung twi pura thwi yorwi tongo. A dino horo je tisanai rok borok chwngbai malai saka, nini cherai kunu dino twiyo kwlwk thwimani cherai khe mtwi ya chwng sio. A je tisanai rok sa horo. Nini cherai horo tisa buru no bukung twi pura thwi wak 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 thwi mangse phai tongo ongkhorwi thwi hobung. A din sa borok je tisanai rok. Hwnkhe chwngbo abo uansuk maya chwng ani cherai je twiyo kwlwk thwnani wng se maya jibono. Obo sob je borok jogajog khe borok joto mile misi khe borok bwthaka bwtham kare borok o kwthwino hui da mano borok khub chesta khaikha. Chesta khe borok hui maliya, jokhon to dead body ma borok khe borok yokna moton kwrwi kha khe borok chwngno saklai saka. Nini chwrai nogo da tong hwnwi borok chwngno swngwi rwche, chwng saimani che thangwi che o bai siu chwng mano ani chwraino. Emne tabuk norok Radhapur PS o thangwi koklam na salaikha? Radhapur PS o chwng thangwi koklam sama bote saka saui chwng FIR bo khlaikha. Tini se jora kunu masa phano romjak hwn chwng tabukni khwnaya kho. Borok phaibo naiphaiya kho thanani borok rok chini oro haiwi. Mane kunu swngpaiya kho, bahai khe nini cherai bai twi kha. Sab sano chwng arrest khaina, borok arrest bo khaiya kho, chwng khwnaya kho arrest khai hwnwi. Chwng tai bisi nailiya, chwng tini sarik ban tham khwna ban tham mano chwng thana gherao khainai. Thana gherao khaijaknai nokni bwkhak tei sotik cherwi naiya khai, hai se ble? Je nini chwraini sajlani mung? Jeswel Debbarma. Nini mung? Jagadish Debbarma. O kamini mung? Hambai media rokno hai mo hai khe chwng khobor chwngno soi soi khe borokni thani o puchoknani bagwi. Hwnkhe phaidi, miya o je kwtal khai teisa chwng kok khnamani, a cherai je chini Jeswal thwimani, bini bondo bai khlai borok tukuna thangwi thwilaimani kokno teisa ang kisa sana muchungmani kok wngkha khe hai. Jodi bo asole soi soi chwng kebo tamo hinai justice mani thangwi jaga sogwi hai ang ma tongo. Hwnkhe abono ang o chwraini bumani je kok khnamani. Borok a dino se kwtal dol wngo hwnwi khnakha. Tei bo bini nogono tongwi, bini nogono a salsa tongwi thwi, twiyo tukulaimani thangmani kok a jaga nukha. Hwnkhe phiya chwng a jaga nukha, borok tukulai tongmani ulo bini bangra saka kariui se twi bono par khlainani kok. Kintu twiyo se tukui tongkha khe par khaina ano kunu, aro kunu proshno kwrwi. Tamni bagwi hwnkhe abo nodi kotor bo jodi bini sakni kanchwlwi se already sijak hwnkhe aro tamni par khainani proshno phaiya. Hwnkhe bo to twi yokna rwngo. Hwnkhe jodi no bini bangra saka kariui tlangwi a je karinai se tola tongnai se yakung khuruksa wngkha khe bo se twiyo kwlwgwi thwinani hoito nangmani kok kwlaio. Phiya saka tongnai se thwikha. Abo miliya, abo kok phano wngwi maya. Hwnkhe tei kaisa chwng nukha, agi cherai rokbo chwng nugo, jekunu borok twiyo kwlwgwi thwikhe bini bohok pura chwng saui nai sir kok sai ma tongo. Abo hai khe nukjago ta. Kintu abo twi case oro kwrwi kha. Hwnkhe abono jodi no o cherai tabuk romdi dol kaisa borok best friend tabuk kwlwgwi thangwi thwi tongwi kha khe bo dol tubuwi oro o cherai kwlwgwi thwinaino tikhlainani nangmani. Borokno hai sabaikha khe chwng joto guardian ao abo wngkhana chwng uansuknaimani. Kintu a jagao abo wngkhana hwnjak nailiya. Abo wngkha hwnkhe pura plan khlai pre-plan borokni tongo, abo hai khe thwimani kok o jaga ang nukmani ta. Hwnkhe abono ang koina muchungo chini ADC hapang twi dulma chini prosason rokno, chwng chini school ni pokho theke bo ang sana muchungo, tei chini student rok bo kwbangma tongbai borokni bai bo. Phiya chwng o jaga nukha kwbangma ulta ulta samung khlaijakmani. Abo hai kunu kaisa chini ADC hapang hoite kunu kaisa minister montri phainai kaisa khakchangmani kok kwrwi. Kebo malai phaiya, abo hai. Hwnkhe chwng guardian no kha thwio. Chwng vote phaio, vote thango, chwngno chongo minister joto, hwnkhe abo hai ulo khe kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi ang soi justice manani muchungo. Hwnkhe aboni bagwi chwng phaidi, abono chini media rokno koyo, soi khlainai o jeno bahai khlai thwikha chwng guardian hisabe chwng sai mana muchungo ta. Aswkno. Ani bwsano kok silchamani, obo kunu somoyo phano wngwi si maya. Ani bwsano ang bike se yapharya ko, bo bike se chalokna rwngya. Na phone rwo, na bike rwo, bono bo huda onortho kok silchao ani chwraino. Hoito bini bwsala bai tukuna thangwi bo bike twiyo kwlwk phano mankhana. Twi o kwlwk mankha hwnkhe bini buma bupha je phai phano swng phaikha mo. Phone phano contact khaikha mo. Jeswel bumung saimano, Binang Kupra para saimano. Jeske phano contact kariwi number khari phano. Press meet o jemon bo miya sao, amtwi kheno saklaiwi. O chwrai Binang Kuprani pho, bo jaga bini, nini chwrai kwlwk tongkha hinwi sakha khe, tini ani bwsa sogwi tongna nanglak kha mung twi khaiwi. Ar je o chwrai bai, bo je miya sanai, o guardian bai, buma je miya first time malai borok dol, miya no puila khao. Ako hwnmani abo onorthok kok. Chwng 17 tarikh o ani bwsano rwina thang phuru ani bwsa phone khaiwi kok sai thango, bini babuni phone bai, a chwrai bai. School o tongsok di twi jaga o, exam hall bisingo ta haphu di, ek loge chwng thanglainai hwnwi sai thanglaio. O chwrai bai nogo tongphuru bo bini babuni phone bai a chwrai bai bondhu hwnwi kok salaio, pora nahalaio. Class 6 ni simi borok dol a chwrai bai. Egi rwng nogo to pori tong borok? Eki rwng nogo pori tongo. Eki ekdom dol se borok. Bini babu bo swkango bini babuno sawi bini hostel o boi tongo. Boi rok talang thangphu note rok. Ang boini hano nango ani dol rok no ro hinwi sawi bo boi rok bo thangna haka. A kok rok bo sao. Thuk thuikha bo agi rogo bo. Waisa uisuk thuio thangwi. Hingkai bo o buma bahai khe le saka je first time bini chwrai bai miya malaio hinwi adi nono. O agi rogo bo nini chwrai bini bo ekdom best friend se borok dol se. Phone khai contact khai kok sai tongo. A thangma dino bo nokni simi kok sai thango. Phone bai. Kok sai thango abono. Tam sanai ang, sana swrwngliya. Emne nongni bwkhak twi khe nongni chwrai twi o kwlwgwi da thwikha na na tamo? Ani bwsa twi o kwlwgwi jibono thwi se maya bo. Bono hoito bwtharwi, bono phobnani huinani chesta khaikha. O cheraini buma to, o cheraini buma to onorthok kok bo silchai tongkha sini cheraino. Karon tamni hwnkha khe amswkno sini cherai twi o kwlwgwi thwiyo hwnkha khe bo a jagani para protibesini a pukhur gana o je noksa nowari tongnai borokno phano bo janu khamo. Bo to aswk joto se khan khan khe saiman tomungno dera jakhai. Dera jakha hwnkhe khe bo to mane abo hai kwlwgwi no thwikha accident ta, accident wngkha hwnkha khe bo sakamo, bo to pat pat khe joto se sai tongkha. O cheraini buma jotono saiman tongo, bo bahai khe wngkha, bo bahai bo joto details saiman tongo. Mane bo sakamo ba hostel o phano thangwi nai warden nokno, nokni hostel ni cherai khoroksa hostel twi o kwlwk tongkha pho ani cherai bai tukui hinwi phano sai kemo. Kintu abo hai kok borok, o cheraini buma bo kunu saya, bo hui tono, miya se chwng hothat khai uanama singsa o kok chini bwskango phai hwnkhe chwngbo belai kheno uanakha, eto din huijagwi tongo o kok. Miya tamni bagwi kana nang? Mane kheno borok dus tongo. Obo khe police naitukmani yagulo da obo hai khe khuk wngkha na? Kwthwi mamani pore. Kwthwi mamani pore. Tabuk to police todonto khaimani yagulo da obo hai khe gosi rwkha na? Obo to. Obo chwng chwrai man paiwi kasto kusto khai paikha. Ar pore se tabuk buma miya saklaio. Miya se chwng nugo. Phuno chwng, khoboro chwng nukha ta, o cherai saklaimani, hwnkhe chwngbo belai kheno uanakha. Mane, bo bini cherai kunu dus kwrwi, abo hai hinwi bo sao. Hwnkha khe bo khoroksa nwng bo ta uana di, oko ta kap di, nwng kunu dukho ta di, abono kunu kha hamya wngna tongya, twina kok kwrwi hinwi o cheraini buma sao. Bo khoroksa bwsa thwijaknai buma, bo to bwkha yok sinai no. Hwnkhe bini bo bwsa thwikhe bo bahai wngkha mo. Hwnkhe bo to khoroksa bwrwi, bo bini bwsa obo hai khe kunu jaga thangwi tongkhe bo uanaui rutukma haino bini buma bo, o thwinaini buma bo rutuk khana, bo kisisa bwrwi ba bujiui. Jodi sino pat pat khe bo saino manwi tongkha puila ni simi khe bo kisa nokni borokno contact khaina nangmani, kintu o bwrwi o cheraini buma bo kunu phano saya obo hai chwng miya se o khoborno chwng nugo. Hwnkha khe mane khe no bongni dus tongo, borok manjaknai kiriui nai tabuk obo hai kok sao. Wngya khe to obo hai wng glak khamo. Pura bongni dus tongo, oro sijagwi tongkha. Kintu obono chwng kaisa kok, o cherai dati dati khe romjakya hwnkha khe chwng thana gherao khainai, chwng haste haphangni thani chwng obono koimung. Chini cherai to thwi thangkha, hai phano bini santi ba bo bahai khe wngkha, obono chwng guardian rok, chwng buma bupha rok chwng belai kheno sai manna muchungo. Montri okra rok kebo phano chini oro bo tabuk jora phai kok thaisa lam thaisa buma buphano khakchangma rwi kok sapai yago, oboni bepare kebo phano phai yago. Obono ang nongni thani koimung. Norok joto pare chwngno help khai paidi, norok chwng bai baksa o jagao buma buphano kisa chubachu, abo hai kok lamni bisingtwi khe obono nongni thani o kaisa koimung. O kamini mung tamo? O kamini mung hwnkha khe Biran Kokrapara. Biran Kokrapara. Thwinani mung khe? Jaswel Debbarma. Bo class pori? Bo hwnkha class 8 o pori tongo. Bo rwng nogo? Bo hwnkha khe Khumpui Academy o pori tongo, boys hostel o tongo. Gotna buphuru wngmani? Gothona hwnkha khe 17 tarikh o rwimani. Hwnkha khe chini je chwng uansukmani ba nukmani hwnkha khe saimamani mote hwnkha khe 18 tarikh o borok chini cheraino murder no khaio. Obono chwng bo murder se khaijago. Buphuru khobor mamani norok kwthai? Chwng hwnkha 21 tarikh o khobor mankha. Thana o complain da khaijakha, mane thana o FIR da khaijakha? Thana o kaitor chwng FIR khaikha. khaikha na? Khaikha. Khai phano tabuk jora chini thana rok bo aro Radhapur thanani kebo phano na call kaisa khai na khoroksa phano phai nai phaiya. Hwnkhe chwng rwng swrwng nogo tunui riwi nai, obo hai gothona gothokmani to belai kheno borok phai nai chwngno chubachu khai paina dorkar ba kok lam thaisa swng paina dorkar. Buma buphano hai phano tabuk jora kebo phano phaiya hwnkhe tamni bagwi phaiya. Hambai.